Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni bir Kingshot videosuyla tekrardan sizlerleyim. Bugün bu videomuzda tatbikat kampı, seviye tatbikatları ve seviye sıfırlamayı detaylı bir şekilde sizlere anlatacağım. Ayrıca kahraman donanımları nasıl sıfırlanır, sıfırlanırken nelere dikkat etmeliyiz bunları anlatacağım. Burada çok fazla yapılan hata var. Lütfen videoyu dikkatlice izleyin arkadaşlar. Ayrıca hala kanala abone değilseniz kanala abone olup videoları beğenip sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Şimdi öncelikle size şunu anlatacağım. Arkadaşlar elimizde oyun başladığında 10-15 tane kahraman var. Mavi, mor ve sarı kahramanlar. Bunlar oyunun gen 1 kahramanlarıdır. Oyunun 50-55. gününden sonra oyuna 3 tane yeni sarı kahraman gelir. Biz buna gen 2 kahramanları diyoruz. Sonrasında 120. günden sonra oyuna 3 yeni sarı kahraman daha gelir. Gen 3. Sonra 200. günde 3 yeni kahraman daha Gen 4. Sürekli olarak oyuna güncel olarak 3 tane sarı kahraman eklenmeye devam edecektir. Ama şu an için çok büyük bir güncelleme olmadığı sürece mavi ya da mor kahramanlar eklenmeyecek arkadaşlar. Şimdi bizim ana hedefimiz bunların seviyelerini 80 yapmak. Kahramanların maksimum seviye sınırı 80'dir. Bir kahramanın seviyesini yükselttiğinizde birlik kapasitesi kazanırsınız. Aynı zamanda eşlikçi kazanırsınız. Eşlikçi dediği şey arkadaşlar sizin arenada ya da fetih kısmında burada savaşırken bunların arkasındaki birlikler eşlikçilerdir. Eşlikçi dediği şey o. Bunların her biri 70 seviyenin üstünde olduğu için bunların arkalarında 10'ar tane eşlikçi vardır. Bir kahraman 70 seviye olduğu zaman eşlikçisi maksimum seviyeye gelmiş olur. Şimdi bunlara göre biz kahramanları nasıl seviye atlatmalıyız size bunu anlatacağım. Ve tatbikat kampı bizim ne işimize yarar bunu anlatacağım. Şimdi oyun bize şu şekilde bir güzellik yapmış. Oyunun başında arkadaşlar tüm kahramanlarımızı kafamıza göre yükseltemiyoruz. Çünkü oyunun başında çok yüksek TP'lere sahip değiliz. Şu an benim hesabımda çok fazla var ama çünkü bu hesap neredeyse 250-300 gündür oynanan bir hesap. Hatta uzun süredir oynanmıyor. Normalde tüm kahramanlar 80 olurdu. Şimdi oyun bize böyle bir güzellik yapmış. Tatbikat kampına 5 tane kahraman koyuyoruz. Buradaki kahramanların seviyesine baktığınızda arkadaşlar 78 seviye, 77, 70, 77, 78. Buradaki kahramanlardan en düşük olanın seviyesi buraya aşağıya koyduğunuz tüm kahramanların seviyesi otomatik olarak bu yukarıdaki en düşük seviyeli kahraman seviyesine geliyor. Yani şu şekilde oluyor. Şimdi 78, 77, 77, 78 ama sarı olarak en düşük olan yanıyor. Aşağıdakilerin her biri otomatikman 70 seviye oldu. Bunların her biri 80 seviye olduğunda aşağıdakiler de 80 olacak. Bunların her biri 80 ama bir tanesi 78 seviye olursa aşağıdakilerin her birisi 78 seviyede kalır. Bunun seviyesini 79 yaparsanız diğer tüm kahramanlarınız 79 olur. Bunu 80 yaptığınızda diğer tüm kahramanlarınız 80 olur. Şimdi bu mantığa göre biz nasıl yaklaşmalıyız ve kahramanlarımızı nasıl yükseltmeliyiz? Şimdi ben öncelikle size şunu söyleyeceğim. Biz arenada ve fetihte 5 tane kahraman kullanıyoruz. Ama asıl büyük savaşlarda sadece 3 tane kahraman kullanıyoruz. Şimdi biz bunu şu şekilde yapacağız. Elimizdeki 5 tane kahramanı öncelikle 70 seviyeye götüreceğiz. 70 seviye yapmamızın amacı fetih ve arenada maksimum eşlikçiye ulaşıp orada güçlenmek. Ama her biri 70 olduktan sonra artık arenada güçlenemiyoruz. Çünkü zaten maksimum eşlikçi sayısına ulaşmış oluyoruz. Bu her birine 70 yaptıktan sonra bizim önceliğimiz 3 kahraman oluyor. Bir tane piyade, bir tane süvari ve bir tane okçu. Öncelikle bu üçünü bir piyade, bir süvari ve bir okçuyu 80 seviyeye getiriyoruz. 380 seviye olduktan sonra diğer iki kahramanımızı eşit bir şekilde 70'ten 71 71, 72 72 bu şekilde 80 seviyeye götürüyoruz. Onların da seviyesi zaten 80 olduktan sonra tüm kahramanlarımız 80 seviye olacak. Şimdi tatbikat kampına gelelim. Bunlar bizim eğitmenlerimiz. Bunların hangi kahramanlar olduğunun aslında çok da bir önemi yok. Çünkü zaten ileride her biri diğer kahramanlarla eşit seviyede olacak. Ama oyunun başında arenada kullandığınız 5 kahramanı buraya eğitmen olarak atayabilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada da bir tane artı var. Bunu buraya eklediğimde bu kahramanı bu da otomatikman 70 seviye oldu. Çünkü bunun seviyesi 70'ti. Burada mesela bir tane kahramanı çıkarmak istiyoruz. Buraya seviye sıfırlamaya geldiğimizde sol taraftaki 5 tane gördüğümüz eğitmen direkt burada karşımıza çıkıyor. Mesela biz artık bu kahramanı istemiyoruz.
Bunun seviyesine tıklıyoruz arkadaşlar. Sıfırla diyoruz. Hiçbir kaybımız olmuyor, merak etmeyin. Sıfırlıyoruz. Sıfırladığım anda bunun seviyesi seviye 1'de kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşağıdaki tüm kahramanların seviyesi 1 oldu. Şu an burada 4 tane eğitmenim var. 5. eğitmen benim buraya eklemem gerekiyor. Bu ekleyeceğiniz kahraman direkt şu şekilde zaten belli oluyor. Tatbikat kampına, yani şuraya eklemediğiniz bir tane kahramana seviye basmanız gerekiyor. İstediğiniz kahramanı buradan çıkarabilirsiniz. Mesela ben artık Gen 3 geldi ve bu kahramanı koymak istiyorum. Bunun seviyesini yükseltmek istiyorum. Bunu buradan öncelikle çıkarmam gerekiyor. Ben biraz önce koymuştum. Bunu çıkarıyorum. 24 saat bir bekleme süresi var. İsterseniz bekleyin, isterseniz üstüne tıklayın, 500 elmas harcayın ve direkt gelsin. Şimdi burada o kahramanı buluyorum. Burada. Bunun seviyesini yükseltiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı basılı tutuyorum. Bunun seviyesi şu an her arttığında arkadaki kahramanların seviyesi de artıyor. Birazdan göreceksiniz. Bu arada size söylediğim eşlikçiyi de fark edebilirsiniz. 50. seviyede 8 tane eşlikçi oldu. Ve yükseltmeye devam ediyorum. 60'ta 9 oldu. Ve 70'te maksimum, yani 10 eşlikçiye ulaştı. Şimdi buraya geldiğimizde, tatbikat kampına geldiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrardan bu eğitmen olarak atanmış oldu. Yani tatbikat kampına koyduğunuz kahramanlar yukarıdaki 5 tane elinizle TP'sini bastığınız kahramanların seviyesine geliyor. En düşük seviye hangisi, diğer tüm kahramanlar o seviyede kalıyor, bilginiz olsun. Şimdi bu kısım aslında bu kadar. Çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Temel bilgiler de mevcut. Detaylı bir şekilde anlatmak istedim. Çünkü oyuna çok yeni başlayan arkadaşlar bu kısmı karışık buluyor. Evet, oyuna ben yeni başladığımda bu kısım benim için de gerçekten karışıktı. Şimdi hemen ikinci konumuza geçelim. Kahraman donanımlarında ben her zaman söylüyorum size. Piyadede zırh ve eldiven önemlidir. Çünkü bunlar bize sağlık verir. Kafalık, yani bu başlık, miğfer ve ayakkabı bize öldürücülük verdiği için, bu kısım öldürücülük verdiği için arkadaşlar bizim için daha az değerlidir. Hatta hiç değerli değildir. Diyelim ki biz gittik bu kafalığa seviye bastık. 50-60 seviye yaptık ya da 20 seviye yaptık. Ve seviyesini, demirci çeki seviyesini 1 yapmışız. Bunu hemen buradan çıkarıyorum. Sonra buradaki herhangi bir tane donanıma tıklıyorum. Hemen şu ayakkabının altında işleme var. İşlemeye tıklıyorum. Zaten çıkardığım için sadece bu dışarıda. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Buradan TP'leri geri alabilirsiniz. Direkt tıkladığımda ücretsiz bir şekilde hiçbir kaybım olmadan bastığım tüm TP'yi olduğum gibi alabiliyorum. Olduğu gibi. Aldım arkadaşlar. Şimdi sağ tarafta da ustalık işleme var. Buna tıkladığımda burada diyor ki size bu da ücretsiz yapabiliyorsun ama diyor ki kaç tane demirci çekici bastıysan yarısını sadece geri kazanabilirsin. Örnek veriyorum, ben buna işte 7-8 seviye, 10 seviye yaptım ve 200 tane 300 tane demirci çekici kullandım. 200 tane kullanırsam bana sadece 100'ünü iade edecek. O yüzden demirci çekiçleri bu oyundaki en değerli şeylerden bir tanesidir. Asla yanlış basmayın. TP'leri basıp yükseltebilirsiniz ama demirci çekiçlerinde hata yaparsanız bastığınız her şeyin yarısını geri alabilirsiniz. Lütfen buna dikkat edin. Ve bu donanımlar kırmızı seviyeye geldikten sonra, kırmızı renge geçtikten sonra artık burada bir sıfırlama işlemi yapamazsınız. Ne TP'sini sıfırlayabilirsiniz ne de çekicini sıfırlayabilirsiniz. O yüzden donanımlarınızda hangisini kırmızı yapacağınızı kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Ve videonun açıklamalarında kahraman donanımları nasıl geliştirilir videomu kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunu da sıfırlayalım ve gördüğünüz gibi işlendi ve bize yarısını verdi. Şimdi burada tekrardan bunu takıp oradan aldığım TP'yi ya da çekici istediğim gibi basabilirim. Sonrasında tekrardan sıfırlayabilirim. Bizim zaten normalde anlattığımız şey her zaman şuydu. Bir tane piyade, bir tane okçu ve bir tane süvariye donanım yapıyoruz. Şu an burada gördüğünüz gibi bu şekilde süvarim de bu. Yan taraftaki diğer kahramanlara biz genelde donanım takmıyoruz. Ama isteyen arkadaşlar varsa, arenada ben güçlü olmak istiyorum, buradaki 4 tane kahraman, 4 tane donanımı takabilirler. Bunlara seviye verebilirler ama asla demirci çekici kullanmayın. Eğer ilk 3 kahramanınız dışında dördüncü, beşinci, altıncı kahramanlarda demirci çekiçleriniz varsa bunları geri almanız gerekiyor. Çünkü ilk 3 kahramanın donanımlarını yükseltmeniz, son aşamaya getirmeniz inanılmaz
paralar isteyen ve zaman isteyen bir durumdur. Siz ilk 3 kahramanınızı fullemeden ve onu çok güçlü bir hale getirmeden gidip dördüncü, beşinci, altıncı kahramanlara yatırım yapmanız sizi zayıf duruma düşürecektir. Çünkü bir savaşa sadece 3 tane kahraman gönderebiliyorsunuz. Eğer siz tüm yatırımınızı, elinizdeki birikiminizi 3 kahramana yatırırsanız, rakibiniz gidip elindeki tüm birikimle 5, 6, 7 kahramana yatırırsa kazanan her zaman siz olursunuz. Her zaman yatırımınızı, elinizdeki malzemeleri doğru yerlere harcamanızı tavsiye ediyorum. Umarım bu video yeteri kadar açıklayıcı ve öğretici olmuştur. Videoyu beğenip yorum yapar, kanala da abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çekmemi istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.